Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man keta king alang angga. Amen. Kekatamu la pung pigunaman ding limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring sablang kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa na banua ning Espiritu Santo karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, Ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulanan ming aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamiyuli na banua ning anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, O Jesus ko, patawaran mo ring sablang kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reynang Indung mamakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daraun keng matatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Morning po. 2024 a maganap king Parish of the Blessed Trinity, Pilar Village, San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Limuel San Lorenzo, a manuknangan Camarines Sur, at Miss Leonor Suarez, a manuknangan Summerfield Subdivision, San Rafael, Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king January 20, 2024, a maganap king Saint Augustine Parish, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Salamat pu. Abak pung pasibayu. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul. Antimurin, ing kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Miss Corazon Nicdao, Gloria Matic, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Harry Escoto, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Eduardo and Frida Gomez, Sosima Dizon, at Angelina Guevara. Para karing special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Jaime and Angelita Gopez. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua ra ri Glenn David keng kayang first death anniversary, antimurin para karing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Tomas Martin, Ramon Senior, Marcelina, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Joseph, Alan, Tatang Mau, Edley, Thomas, Gregorio, Ursula, Conrado, Santiago, Francisca, Fernando, Constancia, Virginia, Francisco, Ernesto, Lourdes, Ruperto, Rodrigo, Jel, Nicolette Ann, Agapita, Rogelio, Richard, Leopoldo, Elijah, Emerito, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king pamuklat a dalit. Sanggapan ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus, manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku mibait ya i Jesus. Pastul king marangle, magpastul karing tupa, karela pepakit ya ing anghel na ning Ginu, e kayu tatakut, masaya ing balita ku, mibait ya ngening bengi ing Talapagligtas yu. Sablang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus, manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku mibait ya i Jesus. Munta kayu karin, tanda kaniti a ini, mingut makakera, makabalut king lampit, king siudad nang David, karin king Betlehem, sulung munta na kayu, dalawan ye ing Ginu. Sablang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus, manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku mibait ya i Jesus. O banal a Ibpa, pusu mi mipnung saya, sinlag ya king bie mi ing tala ning bayung bie, karing sablang tau, karing sablang lelaban, magaring kapayapan, magaring katuliran. Sablang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus, manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku mibait ya i Jesus. Pastul king marangle, magpastul karing tupa, karela pepakit ya ing anghel na ning Ginu. E kayu tatakut, masaya ibalita ku, mibait ya ngening bengi ing Talapagligtas yu. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku mibait ya i Jesus. Punta kayu karin, tanda kaniti a ini, bingut makakera, makabalut king lampin, king siudad nang David, karin king Betlehem, sulung munta na kayu, talawan ye ing Ginu. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku mibait ya i Jesus. O banal a Ibpa, pusu mi mitmung saya, sinlag ya king bie mi ing tala ning bayung bie, karing sablang tau, karing sablang lelaban, magkaring kapayapan, magkaring katuliran. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku mibait ya i Jesus. Salamat ku mibait ya i Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting banal a Eukaristia, kabang daraun tala ring kekatang sablang familia. Pablasang pagmasusyan taya ngeni ing kafiesta na ning Sagrada Familia. Itas tala king Ginu ding sablang familia, lalu na ding pamilya tamu at pamilya da ring kaparokya keti king Mayap a Pastul, king sana alang patana at nong antabayanan, saupan at pagkaluban king grasyang kailangan da king aldo-aldo, idayu king nanumang sakit at kapahamakan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kalikuran, antimo ing karampatan, Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalikapan, kapatad ming mangailangan, Ginu, pakaluluan mu kami. E mi lalikapan, matampa ing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Manalangin tamu. O Ibpa karin banua, a linalang king sabla, inutus ming yatung pabalbie at kironan mu iting kayapan kapamilatan ning pamaglalang mu king familia ning tau. King penandit ning kasalesayan, inyang ing sabla makasadya na, tinubud me ing Anak mung mamale king panaun, mamintu karing batas ning bie ning kekaming yatu. Ituru mu kekami ing kabanalan ning makataung lugud, ipakit kekami ing ulaga ning bie pampamilya, at saupan mu kaming mibie-bie king kapayapan busal ding sablang tau, ban makapakirake kami king bie mu, manggaman king alang angga. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Dimdam neng migsalitang Abraham ing Ginu king kapamilatan ning metung a pamipatilip, ngana: E ka tatakut, Abraham, aku ing kekang kambilan at maragul ing ablas a ibie ku keka. Dapot nganang Abraham, O Ginung Dios, nanung ulaga ing ibie mu kanaku, nung sakaling mate kung alang anak? I Eliezer a tau Damasco, a panibalan ku king pibale-bale ku, yang pamanan ku. E mu ku pa pigkaluban anak, at ing pamanan ku metung ya karing alipan ku. Kanita ngana ning Ginu keya, Aliwa i Eliezer, sarili meng anak ing meging talapagmana mu. Tiki ne i Abraham lual ning tolda at ngana, Talanga ka at lumawe king banua, at bilangan mu la ring batuin nung arapat mu. Makanyan la karakal ding maging lahi mu. Migtiwala ya i Abraham king Ginu, at uli na nita, meging katanggap-tanggap ya king Ginu. E na kelingwan ning Ginu i Sara, antimo ing sinabi na keya. Tiparan na itang pengaku na keya, bista man matua ne. Milamnan ya at beit ne para kang Abraham ing metung a anak a lalaki king takdang panaun a tildu ning Dios. Isaac ing pemalagyu nang Abraham keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan pa man. O muni kayung kapasalamatan king Ginu, maus kayu king lagyu na, sablang keyang depatan karing tau kekong sabian. Magkanta kayu para king Ginu, pagkanta yeng kapurian, ibalita yu ing makapagmulala nang depatan. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Tumula kayu uli ning banal nang lagyu, bustan lang tumula ring sablang sasamba king Ginu. Pamintuan ye ing Ginu, at ing sikanan na ing pamagdulap king Ginu, e yu sana kakalingwan. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. E yu la sana kakalingwan ding milagrung gewa ning Ginu, at ding pisyag nang kayatulan. O lahi nang Abraham a talasuyu na, o anak nang Jacob a pinili ning Ginu. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan, ing pangaku na karing libu-libung lahi, ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pengaku na kang Isaac. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Uli na ning kasalpantayanan nang Abraham, pemintuan na itang aus ning Dios kaya. Minta ya king balen a pengaku nang ibie ning Dios keya. Likuan ne ing sarili nang balen, bistat man e na balu itang pupuntalan na. Ing kasalpantayanan ya naman ing mekapalyaring ibpa kang Abraham, bistat man matua neng tutu, at ing mismung asawa na e na malyaring mikayanak. Penaligan nang Abraham king tuparan na ning Dios ing keyang pangaku. Uli na niti, king metung mung tau, bistat man iti alus mate ne mu, karin lalunto ring dakal a palipi, a kasindakal da ring batuin king banua, at e mabilang-bilang, antimo ing binutil balas king pasigan. Ing kasalpantayanan nang Abraham, ya naman ing mekayagyag keya, ba neng idaun bilang ain a durulukan Isaac a keyang anak, kanitang sibukan ne ning Dios i Abraham. I Abraham ya itang pengakuan na ning Dios. Makanyan man, makasadya ya pa muring idaun ne ing bugtung nang anak bilang sakripisyu. Ing Dios a ing sinabi keya, "King kapamilatan nang Isaac, tanggapan mu la ring maging palipi mu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Miras ing aldo ban atuparan da ri Jose at Maria ing iyutus na ning batas nang Moises at gampanan ing seremonya ning pamaglinis. Inya dela re ing anak karin Jerusalem ban idaun de king Ginu. Iti ya ing makasulat king kautusan ning Ginu. Ing sablang pangane lalaki kailangan yang mitalaga king Ginu. At minta la naman karin ban midaun sakripisyu, antimo iyutus na ning kautusan ning Ginu. Kaparis a batu-batu o kaya aduang pitsun. Ating metung a lalaking manuknangan karin Jerusalem, ing lagyu na Simeon. Metung yang taung mayap at makitakut king Dios, Panayan na ing pangaligtas ning Israel, ing Banal a Espiritu atyu keya. Pepabalu na keya ning Banal a Espiritu king e ya mate, anggang e ne akit ing Kristo a pengaku na ning Ginu. King agyag ning Banal a Espiritu, linub ya i Simeon king templo. Inyang ding pengari nang Jesus dela re king templo ban daptan ing yuyutus ning batas. Kitmuan neng Simeon ing anak karing keyang takde at pepasalamat ya king Dios, ngana, Ginu, ngening tiparan mu ing kekang pengaku, paburen mu neng painawa ining kekang alipan, ikit da na mu rin ding mata ku ing kekang pamagligtas. Inyang atuparan da ri Jose at Maria ing sablang adua ning batas ning Ginu, migbalik la Nazaret, Galilea, ing balen dang tibuan. At ing anak, meragul ya at meging masikan. Mebiasa ya at ing bendisyun ning Dios atyu keya. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Mekainayan e pu. Nukarin la? Detang katakatang tau, nukarin la? Mibalik tana naman keng ita-ita mu namu ne pu. Sus, Maria Josep ne pu. Nanu ya pu ing pagpiestan ta ngeni? Yapin ita, Sus Maria Josep, ale? I Jesus, i Maria, at i Jose. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan ta yapin ngeni ing kafiesta na ning Sagrada Familia o ing Holy Family. At kening kekatamung ikit king keyang ebanghelyu, magumpisa pa inyang simbang bengi, ikit ta na nung makananung dening atlu king Belen, pepakit da ing karelang pamisasanmetung kapamilatan ning kagalangan da king metung at metung. Atin ku pung istorya, balu nung dimdam yu ne ini, matua neng istorya ini, tungkul ya pu king metung a parokya kanu. Ing pari, leko na pu ing bayad keng kasal, aus da pu kanini stall fees, ne? Leko na pu, ala na, ala nang bayad keng kasal. Basta ing importante, kasal kayu, ngana. Kaybat, lawen ye, ikayung lalaki, ing kekong maging asawa. Lawen yu makananu ya kalagu at nung makananu ya kagalang-galang ining babai a ini. Atyu na kekayu kanita, ngana kareng lalaki, nung nanu ing i-donate yu keng pisamban. So, makanta na pu. Mangasal ya ing pari kanyan, uling balu yu pu ing kasal, ma-interview la pa rin. Nya pin bayu ing kasal, datang ya ing lalaki, ngana ning pari. O ika, ngana, makananu ya kalagu, makananu ya kagalang-galang? Memagut ya ing lalaki. 3,000. O yan pu, amo, ngana. Aba, ngana, malagu ya siguru ini, ngana. Atyu pu keta, ngana. Lawen ku ne mu, ngana ning pari. Awa, ngana. Tutuki, atin na namang kasal, ne pu. O ika, ngana keng lalaki, kagalang-galang ing maging asawa mu, malagu ya, ngana. Nanu ing donasyun mu, ngana. Nya, bagut-bagut ning lalaki. 10,000. E? Aba, ngana, 10,000. Ragul na ta nini, ngana. Aya mu, ngana nining lalaki. Nung atin ku pa pung pera, ngana, ibie ku pa ngan ken, ngana. Lawen ye pu, atyu pu ketang opisina, ngana. Lawen ne ning pari. Ay, wa, ngana. Kalagu na, ngana. Kagalang-galang ya talaga. Pang Miss Universe ya, ngana. O sige, ngana. Katlu, atin datang. O, balu mu na ing patakaran, ngana ning pari. Opu, ngana nining bayung tau. O ika, ngana, nanu ing donasyun mu, ngana. Pekabagut-bagut ne. 1,000 ya mu. O, bat naman rugu, ngana. Pekanyan mu ne man ing asawa mu, ngana. Ay, lawen ye man pu, atyu ketang kilwal, mig-CR ya, ngana. Linawe ne ning pari. bibalik ya. Kabalik na, didinan ne limang dalan ining kakasal. Among, nanu ya pu ini, ngana, ay loko, atin ka pa sukli, ngana. Balu yu ne siguru nanu ya itsura ining babai. Kaluguran kung kapatad, metung pu kareng paganaka ku potang mangasal ku, yapin pu ini, love is already given. Mikalugud kayu, nya kakasal kayu e. Pero ing e yu kakalingwan, ngaku karela, yapin ing kagalangan king metung at metung. Uling ustung mewala ne ing respetu, e mu ne agyung igalang ing asawa mu, aro kanita na pu magumpisang mika problema. Igalang me, padre de familia ya, nung nang desisyun na, mamantabe ka at susuporta ka. Pero ikang lalaki, ngaku, igalang me ing babai anting kapante mu. E ka migit kaya nune, igalang me anting kapante mu, at anting indu ra ring kekang pakamalan a anak. Uy, ita pu ing pane kung panabilin kasi makaugat ya pu ini kening kekatamung kapagmasusyan ngeni. Ing Indung Birhen, i San Jose, at ing anak a Jesus. Akit ta na, kanita pa mu pung simbang bengi, nung makananu i Jose anyang tanggapan ne i Maria, anting kayang makibale, e man malino kaya ing sabla-sabla, pero rugo, e ne buring misalbag a marine i Maria. Maragul ya kagalangan at respetu kang Maria. Makanyan mu naman ing gewa nang Maria. Anyang miasawa na la, nung apansinan yu pu anyang Pasku itang Ebanghelyo, tiki ne karin king Bethlehem. Tinuki ya anting kagalangan na. Ngeni o ini pamaglinis naman. Tinuki ne na naman ne pu. Anyang i Herodes pantunan na la ring anak a mibait, dela na la king Ehiptung Jose, tinuki ne naman. Metung ne namang maragul a kapamintuan at kagalangan king keyang asawa. Ala tamu pung akustyon kareng miasawa ngareni, anyang ing kagalangan naman king karelang anak, ing Niño Jesus. Balu ra, ing anak a mibait karela, e ya pu ordinaryung anak, at atin yang misyun. Anya pin, itang kagalangan da naman kaya atyu. At ikit tamu, anyang daragul ne ing anak, ing kagalangan na naman karing keyang pengari. Buung respetu pigkalub na anting anak. Bista man Dios ya. Bista man balu tamu, atin yang mas malalam a misyun. O ini pu ing pekaimportante king bie familia. Ot e yu pu lawen potang mewala ne ing respetu keng pamilya, magumpisa nong mipangulisak, magumpisa nong mipapate, magumpisa nong milalako tiwala king metung at metung, magumpisa na la pung magulu. O yan ing pekapalage ku, panalangin ku itang respetu atyu yang atyu. Lalaki, agyu meng respetuan ing asawa mu. Ing asawang babai, agyu neng respetuan at igalang ing asawa nang lalaki. Pati deng anak ne pu, bansinan ye ing Ginu kening Ebanghelyu, e re diniktan ning Birhen at i San Jose. Atatandanan yang mawala ya, kaybat anyang atagpuan ya, ot gewa mu kekami ini, nganang Maria, e mu wari balu king kailangan kung atyu king bale nang Ibpa ku. Palage ku pu, e naman aintindian Maria ita, pero gagalang ne ing anak na. Nya makanyan mu naman, pengari, wa tutu, disiplinan ta la, ituru ta la ketang ustu, ketang mayap, pero sana e mawawala itang respetu at kagalangan kareng anak. E yu pu bandiren. E la pu pibandian. You do not own them, ne pu. Nune, ing Apung Ginu, penwala na la kekayu. O ita ing pekaimportante. Ngeni, ikayu namang anak, e wari, metung ya. Nya siguru maragul yang bage ing kagalangan kareng pengari, kebit ne pa ning Dios anting commandment. Metung ya kareng 10 utus, ale? "Honor thy father and thy mother," ngana. Ibie mu ing respetu karela, ing kagalangan karela. Uling nung kagalang-galang ya i imang ampo i tatang, ala no mang pagawa ren na e mu ikakayap. Ale? Ala lang itutus den na e mu ikasanting at ikanono. Ing egana-gana para keka ngan yan. Nya pin, mamintu ka, gumalang ka, rumespetu ka kareng makatua. Wa, atsu tana keng modern age nga tamu, ne pu. Pero sana e mawawala iting bage a iti uling very essential ya keng bie familia. Ikong anak lakwas na, potang mikaedad na la deng pengari. Metung pu kasi kareng apansinan ku potang tutua no reng anak, karo, ditak-ditak dugu, lelele. Lelele da na la deng karelang pengari. Kaya magdesisyon, ne pu, ma, keta na ka mu. Magobra, ma, lukluk na ka mu, keni na ka mu. Tang e na ka makiabe ken, keni na mu, nga mu. E tamu gagawan ta, paburen ta la rugu, nung agyu da mu rin, nung agyu da mu rin. Don't make them feel that they are already useless, ne pu. Pekamasakit ita. Because during their days, ila ing magmandu. They command, ila pu reng tatalan king egana-gana. Kaybat ngeni mung makatua na la, ilele mu na la mu. Ali. Nune, let us always take into consideration the wisdom of the old. Ay, dakal la pu beluad den, dakal la kabiasnan, kutnan ta la, dakal la balu, delanan king bie, karanasan, malulut nung malulut den, ngaku pin. Nya pin e ta la sana babaliwala. Respetu at kagalangan, o ining pekamaulaga kaybat na ning lugud. Tune, mikakalugud, pero potang mipapagrespetu, that love with respect, yapin ita ing mitas king dangalan na ning balang metung king familia. And I think everything will follow. Nung atin kang respetu king metung at metung, you encourage one another, you inspire one another, and you give support to one another. Uling atin kang maragul a kagalangan king metung at metung. Ing sekretu siguru king banal at sagrada familia, yapin itang wa mikakalugud la. Pero binye ra ing kagalangan king metung at metung. At kanita la meging banal at sagrada familia. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu. At kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting kafiesta ning Sagrada Familia ning Nazareth, manalangin tamu king Dios a Ibpa tamu, anting metung a familia ring anak ning Dios. Ngatangan pung sumabi, pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para king pamilya ning Dios king Santa Iglesia, ban manatili nang paglualu ing kagalangan king bie, ing kabanalan ning kasal at ing aus king katapatan at lugud, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para karing ima a kalupa nang Maria, ating pusung mitmung lugud at espiritu ning kasuyuan, para karing ima alang kupas lilingap karing karelang anak at mituturu karelang kayapan a lub at tetagan, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para karing tata a kalupa nang Jose, masipag magsakripisyu at susuyu king Dios, para karing pengaring misasadya karing karelang anak, ban maging malaya at responsable, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para karing miasawang mabibie antimong e makikilala, ban atuklasan de ing metung at metung king kapibabatan, kapatawaran at kapanaligan, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para karing anak, ban kabang daragul la, mikautang la lub karing karelang pengari, at pasalamatan da la. Para karing apu, ban ding anak at apu, saupan da la at luguran king karelang ketuan, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para kekatamu ngan atyu keti a makatipun king Eukaristia, ban makirake tamu king bie at malasakit ning balang metung anting maragul at mikakalugud a pamilya, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatamung kapasalamatan, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ginu mi, i Jesus meragul ya king metung a makataung pamilya. Ituru ra kata sana ri Jose at Maria, at pabusdan deng dagul i Jesus kekatamu, uling ing kekatang Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, tanggapan mi iting sakripisyu at king kapamilatan ding panalangin nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, at ing esposo nang Jose, pisanmetungan no sana ring kekaming pamilya king kapayapan at lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti kakatmuan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit yang anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king keyang sarili, ban ibalik ing pamisanmetung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, yang ami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikong ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Mibait ya, i Kristo dimtang ya, at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. I Kristo dimtang ya, at datang ya pa. Ing Birhen Maria, mibait ya, i Kristo dimtang ya, at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, sadsad na kata at dala king bie alang angga. Amen. Abayan yu ku pu ngeni king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Alang anggang Ibpa, pagnasan ming mibie-bie anti ri Jesus, Maria, at Jose, king kapayapan, kayabe mu at ning metung at metung. Iti sanang pamakinabang, pasiknangan na kaming marap karing kaligaligan ning bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Anti na pu ning akasanayan ku na anting pari at dela ku kareng balang parokya ku, ustu pung fiesta na ning Sagrada Familia, deta pung pamilyang kumpletung sinimba, bendisyunan la kening harap. When I say kumpletu, kumpletu pung talaga ne. Pwede itang makayabroad ya pu kasing pangane, ngana. E pu miyuli at sumenila ing makanyan. O, e ko kumpletu kanta. Ala ne pu kasi mangan, o, e na ko kumpletu kanta. Deta mu pung kumpletu, munta la pu kening arap. At paganaka pu kareng aliwang mag-serve keng pisamban, deni pung kalendaryu tamu, e la pa pu yari e gana-gana, nya pin pu limitadu la mu. Deni pa mu pung kumpletung familia, ila pa mu pung tanggap kareng kalendaryu, ipamye yu na la, seminarista. Deng pung buntuk pamilya ila pung tanggap, deng tatang. E ko kumpletu la i Nigel. Ali, ali. Ikayu pung siping dang bale, check yu pu nung kumpletu la pin. Pota ating kaiken. Kua ko pa keta. Ninu pa pung ala? Atsu na la ngan, tino ko ngan pu. Okay na pu. Yan. Talakad tamu pu. Ginu, panuanan mu sana ring kekaming familia, lakwas na rening familia a makatagun kumpletu kaniting banal a misa. Ipagkalub mu sana karela ing karelang pamanantabe mu, ing lingap mu, ing pakamal mu at kapayapan karing karelang pibale-bale. Papanatilian mu sana king kekang lugud at pakamal, at itugtug mu sana karela ing labis-labis mung grasya king aldo-aldo rang pamibiebie. Idayu mu la king nanumang sakit o king nanumang kapahamakan, nune ingatan mu sang parati ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Panupaya yu pu pala, kaybat ning misa, iskapu ne ing paring mataba, ne pu, pota miyawa ko pa pu kanaku, nya e ku bisang lumapit kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Deta pung anak, bisang tanggap aginaldo, kumako pu. Ay, deta mu pung kumpletung pamilya, e ko kayabe. Deta mu pung kumpletung pamilya. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Palakpakan tala pu ring kumpletung pamilya. Mayap a abak pu, happy feast day na ning Sagrada Familia.